Hello, tuni Kuki Channel vejouse nabonuvin lemna hi kit uvin. Tuni a hi COVID-19 chungchang hin sei kit u hitin, hiche COVID-19 chungchang hi hung pha ding hitam tia mipi jousen kinepna inei u ahin, ajeh chu 2019 a pat a genthei ihin thohpiu, natna jat chom chom hung jongle hiche COVID-19 tobanga hi genthei ana kithoh khalou ahin, ahinla hiche COVID-19 ahung a pat a hi mi jousen genthei ihin thoh soh kei diu katahsan in, mun chom chom a lockdown ahung umin, hitia chu aban aban a boina hi hung sang deu deu jeng ahin, tu chunga jong hi COVID-19 phat masa a jong chu ina het diu ahin, yellow, green, red ti ho jong aban ban cha ahung kikhel khel in, ahung um be be in, aban le 2019 sanga jong 2020 a ahung nasa dehset in, 2020 sanga jong 2021 a mithi ahung tam dehset kit in, hiche hi adehset a India gamsunga hi ahung tam lheh jeng tan, tu chunga jong hi 2022 ahung lhung ding kum thah sunga jong hi ichan hung lhung ding ham ti vang hi hetthei ahi naipon, hijongle hichea ikiven theina diu hi neokhat gasei kit u hitin, COVID-19 tua ahung lengthah pa hi Omicron akitin, hiche Omicron jong hi COVID-19 veve ahin, hijongle amasa ho sanga chu double a hat jo ahi tia jong chu phat masa video langa jong chu ina sei tauvin, ti chu Kuki Network langa jong chu kana seisa ahitan, tu chunga jong hi neokhat ikiven theina diu, eiho gamsunga thil lhung ho ahiloule kum thah sunga ichan geiya eihon kivenna inei diu ham ti chu nasei u hitin, tu le tu a vang chu North East a hi hung lhung nailou ahin, hijongle hiche Omicron kiti pen jong hi India gamsunga jong ahung pung deu deuvin, mi 1500 hapta khat sunga ahung pun be kit tai tia jong chu mu ahin, hijeh a chu tua India gam a dinga center, India a dinga Delhi itina pen u, India a dinga center jong ahin, hiche Delhi a announce ana kibolna a chu tu le tu a hi yellow alert kiti ahin, hiche yellow bana hi orange, red ti ho ahi, aban bana hi a step a step a hung um ahin, tu chunga yellow kiti pen hi la masa pen ahin, yellow alert abol pan tauvin. Ahile hiche yellow alert na hi ipi ipi ahin khah uva, ahiloule ipi ipi chu phalna ahin pe diu ham ti ho jong chu neocha in gave kit u hitin. Hichea hi gave leu chun aphal lou ho chu ahile cinema hall ti ho, ahiloule school, college ho jong hi hung kikhah ding ahi tia jong chu amahon aseiuvin. Hiche keu chu hilouvin gym ho, yoga kibolna ho, mipi kipunkhomna ho jouse, park ho vel jong hi kikhah kit ding ahitai tia chu amahon announce ana bol uvin. Cinema hall ho jong kikhah ding, hitia chu auditorium, mipi kikhopna function manna ho jong hi kiphal talou ding ahi tia chu ana seiuvin. Achung langa hi neocha gave kit leu chun, hiche nanghon jong news ho a chun nana vet uva, timing ho jong hi koi tabang eimi Delhi a um ho a dinga jong chu poimo lheh ahin, ahinla tu le tu a North East langa vang chu hiche tabang ho hi kiphong naipon, hijongle tu le tu a center a India capital a hiche tabang ho hi akiphong tai ti jong chu mu ahin, shop ahiloule mall ho, bazar len tahtah ho jong hi jingkah lang pung 10 a patna nilhah lang pung 8 chan bou kihong ding ahitai tia chu hichea imu ahin, restaurant ho jong hi 50% tabang kihong ding, adang cheng hi kikhah ding, akihong sun jong hi 8 AM to 10 PM tia chu ana seiuvin. Aban le hotel ho jong hi kihong ding ahin, ahinla hichea jong hi itiham khat na ahung boi ahile hiche jong hi hung kikhah thei ahi tia chu sei kit uvin. Delhi a metro ho jong hi 50% tabang hi a seat ho hi kikhah ding ahi tia chu asei uvin. Hiche bar ho chan geiya ti chu ju donna ho ahilouleh rickshaw, taxi ho chan geiya jong hi amaho hin mi ni bou tou thei ahi tia chu hichea hi aban neicha ahita chu ana seisuh uvin, office ho jong hi 50% bou hi 9 AM a patna, jingkah lang pung 9 a patna nilhah lang pung 5 chan kihong ding ahi tia chu hichea hi amaho hin phondohna ho jong ana nei tauve tia chu mu ahin, akhuti ahile eiho dinga iti kiven ding ham ahilouleh 2022 sunga hi ichan hung gei thei ding ham ti chu neocha hiche laiya hi gave kit leu hen, graph hi gaveu hitin, 2019 a hiche COVID-19 hi hung kipan ahin, hijeh a chu COVID-19 kiti ahin, hiche a graph hi gave leu hen, hiche worldwide ti chu vannoi leiset a gam jouse ho a ahin, gam jouse a COVID-19 hung dan hi igavet nai le hiche 2020 ahi nalaiyin, 2020 a hi asang pen a hiche chan hi apha ahin, ahinla 2021 a chu hiche gave leu hen January a chu hiche lai chan ana pha ahin, June lang a February lah a chu March ti lah a hi ahung nem kit in, hichea hi May a ahung sangdoh kit in, June lah a hi ahung nem kit in, hita chu July, August ti a hi aban ban a ahung kit in ahile, December a hi gave leu chun hiche lai chan hi blue color aum vanga hi, aha blue beh lou hon aphahna khu gave leu chun chunglang pi hung gei jeng ahitan, hijeh a chu tuletua vannoi leiset a hiche Omicron ahung a pat a hi ahung nasa lheh jeng tan, kum dang ho sanga 19 hen lang 20 ho hile hiche ho sanga jong chu hung hat jo ding ahi. Hijeh a chu hichea hi kiven them u angai tia chu government in warning ahin pe ahin, aban le hichea jong hi WHO in aseina ho neocha gave kit leu hen, amaho jong hin hiche Omicron hi noise hih uvin, hijeh a chu hoitah a kiventup angai tia jong chu WHO chief in jong hita chu warning ana seiyin, koitobang ham khat angainep aum ahile navangset diu ahi, hiche ngainep thei ahipoi tia jong chu amahon ana sei u ahi. Mind ti hi neocha ahilouleh imalou thei a ngailou ding tia chu amaho hin aseinau ahin, hichea jong hi gave kit leu hen, COVID-19 ahung khan dan le asan dan ho hi muntin website na jong hi kibang soh kei ahin, ahinla tuchung December, 2001 December a hi igavet nai le kum dang ho jousen aphah khah lou na chan graph a hi hung sang tou ahitan, hijeh a chu kum thah a jong hi lockdown hung um kit mai thei ahi ti jong chu mu ahin, hijeh a chu aphat cheng a hi sanitizer ahilouleh mask ho hi kipoh a, hiche ho hi manchah jing ding ahi ti chu ihet theina diuva tuni a hi ihin sei kit u ahin, hichea hi vannoi leiset a record ho gave leu hen, tua chu a graph pumpi ihin vet u ahin, tua hi agam gam a gave kit leu hen, asang pen hi tuletua hi US ahin, aban le anina a hi India ahi. Eiho chenna gam hi ani veina ahin, ani channa ahin, ani channa a jong hi gave leu chun 34 lang hi hung gei tou ahitan, 34 lang hung gei tou va ahile chun hichea hi recovery ahin, aban le active case hijat hi hung lhingdoh kit ahitan, eiho a hi hung sang mong mong kit ahitan, ani ani a hi hung tun be be jeng tobang a hi hung um ahin, anoi lang a hi gave leu hen, ahung kipatna COVID-19 hung kipatna China gam gahol leu hen, China akipatna COVID-19 hi mi jousen ihet ma bang uva chu China gam a hung kipan ahi tia chu ihet soh kei u ahin. Hijeh a chu China gam chu neocha gaveu te tia chu igahol u ahin. China te hin athengsel a ga kisei hen lang le koima record ahin bol ngai poi, media ho hin agam sunga jong hi ichan a natna um ham ahilou vai le ichan geiya mi vei hitam ti ho hi hoitah a report abol lou u ahin, ajeh chu amaho ki-im u ahin, hiche China ahin, 114 na a hi apang uvin, amaho hi lakh khat bep ahi nalai uvin. Ahinla amaho record hi hoitah a, hita chu, kasei ma banga chu media hon report abol lou jeh uva chu mi ijat vei ham ahilouleh mi ijat thi ham ti ho hi hoitah a record kimu lou ahin, ahinla tuletu a hi China gamsunga jong hi province ti chu state ijat ham khat na hi total lockdown abol uvin, lamlen a kot bulchau jong hi phasah louvin kot ho a hi thih ho akhen uvin, hita chu akamden jeng uve. Anop nop hi, aneh deu ho hi government in akot bula agathah peh uvin, hita chu akhah den jeng u ahi ti a jong chu mu ahin. Bill Gates in aseina khat gave leu hen, hichea hi Bill Gates in thu aseina ahin, ama jong hin vannoi leiset hi warning ana pen, ama hin tua hi worse ti chu nasa mong mong pandemic hi hung lhung kigo ahitai, hiche hi naicha imasang chauva um ahitai tia jong chu ama hin ana seiyin. Hiche a chu tua patna hi pan ilah uva, tua patna ikiven them lou uva ahile chun 2019, 20, 21 a ithoh ho hi imacha hung hilou ding, hiche sanga nasa jo hi ihin toh kit diu imasang chauva um ahitai tia jong chu ama hin ana sei kit e. WHO website dungjuia chu gave kit leu hen, hichea jong hi amahon aseina uva ive leu chun December hiche 20 nichan gei ahin, December 20 nichan gei a jong hi gave leu chun kum dangin ana phah khah lou graph asan dan hi hung sang mong mong ahitai. Hijeh a chu, WHO jong hin tuletu a hi vannoi leiset a gam jouse, gamjat chom chom ho hi warning abolin, hita chu mun chom chom a hi thu ho hi athethang uve tia chu mu ahin, atampen vang hi hichea America ho hi ahiuvin, American ho ahiuvin, aban le European ahin, South East Asia ahi kit in, hita chu aban ban a color dungjuia hi mu thei in aumin, ahivanga chu atotal a hi iga vet nai le chun hichea hi hung sang mong mong ahitan, tua December, January, February sunga jong hi itiham khat a case hi ahung nem deh lou uva ahile chun khovei kit teng jongle school kaina, college kaina ho jong hi hung um kit lou ding ahin, hijeh a chu, gangthei pen a government jat chom chom agam agam a hi warning apeuvin, gam eima eima gam hi hoitah a kivettup ding ahi tia chu ana seiyuvin, tua Delhi a yellow alert abol uva hi cinema hall ahilouleh school college ho jong ban abol u ahin, hichea hi ahung boi be kit nai le chun dukan ho jong hi hung kikhah kit ding, van chohna ding ho jong hi online ngen a hung kibol kit ding ahin. Tua hi yellow alert ahi nalai in, hijeh a chu a timing ho bou hi asuh chom u ahin, yellow alert ban a orange alert ahung hi teng le vang chu hiche dukan ho jouse hung kikhah kit ding, online a, Amazon hihen lang, Flipkart hijongle hita, online a thil ikichoh ho chu hiche chu hung hi kit ding ahin, aban le red alert ahung hi teng le vang chu hiche online a thil kicha ho jouse jong hi hung kikhah kit ding. Ijakai phat masa tobanga chu in polang, in gate kot jeng jong potdoh thei louva in khah den kit diu ahi ti chu ihet theina diuva tunia COVID-19 thah, variant thah hung Omicron kiti pen hi koiman inoise lou diu le ikiven theina diuva neokhat world record, world a, hita record hung kibol ho ahilouleh news kimu ho iga het theina diuva in phon thei u. Hiche chan chu hitante. Tuni Kuki Channel ve jouse Pathen in phatthei naboh jing tauhen, kakipah e.